Cuman 200 ribuan sudah dapat mesin serut kayu dari Miltank ini. Dalam paketnya kita mendapatkan panduan penggunaan, kartu garansi, 2 cadangan karbon brush, pengasah mata pisau, pengukur kedalaman pisau, besi penyangga serut, kunci sok untuk mata pisau, dan ini dia mesin serutnya. Mesin ini sudah dilengkapi dengan pengatur kedalaman serut yang dapat diputar sesuai dengan keinginan. Aliran pembuangannya model V ganda yang memperlancar sirkulasi dan anti macet. Dengan daya 220 volt dan kecepatan putaran hingga 16.000 per menit, membuat mesin ini mempermudah sekaligus mempercepat dalam menyerut kayu. Yang berminat dengan mesin serut dari Miltank ini, langsung order di keranjang mumpung lagi diskon.